Uba sizawushumayela Tyhopho. Umntu nomntu usengcwabeni. Nathi sinamangcwabe sikuwo. Kodwa namhlanje uThixo ukhupha umuntu engcwabeni. Andazi banza uyicacisa kanjani le nto. Ngamanye amaxesha omnye kwelakhe ingcwaba ufakwa ngabantu azalwa nabo. Kodwa namhlanje uThixo ukhupha umuntu engcwabeni. Molweni bazalwane. Umkhupha uThixo. Umkhupha uThixo engcwabeni. Umkhupha uThixo engcwabeni. Namhlanje sizokhupha uZiyanda engcwabeni. Uba bekukhona amaqhina abophekileyo kwelikhaya sizosukumisa amathambo kaZiyanda. Uba ukhona abantwana abangafumani imisebenzi bakasukuma amathambo kaZiyanda. Uba kukhona abantwana abangabamameli abazali babo bakasukuma amathambo. Bakasukuma amathambo. Ndikhalela into yoba xa siphuma apha ubunzima nehambo nzima evuwe nguNakaZiyanda ebethwe zizichotho kula renki yakwaNcedo sizothi namhlanje makasukuma amathambo kaZiyanda makaphume engcwabeni anyala sekule yadi ikona nekona athi amaphara ajikeleza lo mzi ube nesidima ngenxa yokusukuma ngamathambo kaZiyanda khamente enhle wamkhupha uThixo engcwabeni masigodukeni kodwa sibambe into ethi xa sifike emakhaya ngenxa yokusukumisa amathambo kaZiyanda amaqhina bebophekile azokhwitshilika amaqhina bebotshwe nguSathana azokhwitshilika abebengasebenzi abahambe bosebenza ngoba yasukuma amathambo ebebethwele ubunzima bengafumani indlela yokutya ebebelala bengatyanga ngoba bahambe bayotya ngoba yasukuma amathambo kaZiyanda abantu ebebengathethisani babathethisane ngoku ngoba yasukuma amathambo ithani xwaka ke mzwala apha ekhaya mzika Nomandindi nimamele kwimizwa yenu xa kusukuma amathambo kaZiyanda makananelekela amazwi ahlale ehlele ezingqondweni zenu adabuye uKristu bathi bonke abakholwayo amen. Lenkosi yethu Yesu Kristu uthando lukaThixo nobudlelwana nomoya ingcwele buhlale buhleli kule yadi adabuye uKristu bathi bonke abakholwayo amen.